Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан накъостий уьш хьабохуш болуш гӀазот дина, цигара керста нах эша а бина. Уьш хьабохуш болу заман чохь буьйсанна шайн садоӀа а догӀуна, шина ламан юккъехь хуьлуш йолу и меттиг, цу юккъехь сойцина-кх уьш. Охьа а бешина, садоӀа ду шаьш аьлла, оцу меттехь садоӀа ду шаьш аьлла, сойцина-кх уьш. Юха иштта гӀаролла деш олу цунах. Хьадой аьлла, Ӏаммар ибн Ясирсий, Ӏаббад, Бишран кӀант Ӏаббад бохуш волу, оцу шимма шаьш шимма дийр ду аьлла. Шу дӀадийша, аша садоӀа, тхо шиъ догӀуна шу лардеш гӀаролла дийр ду аьлла. Юха Ӏаммар ибн Ясире аьлла оцо Ӏаббадо. Ша Ӏа хьуна аьлла, гӀаролла деш. Ахь жима садоӀа аьлла. Юха догӀуна цхьана сахьтехь садоӀа, масала, юха догӀуна хьала а гӀаьттина, ахь гӀаролла дийр ду, ас садоӀа догӀуна аьлла. СадоӀа охьавижнарг Ӏаммар ибн Ясир ву, Ӏаббад ибн Бишр шен гӀаролла деш лаьтташ хилла. ТӀаккха эшам керста нах бац, церан цхьа керста стаг вуй, оцу бусалбанийн цӀий ца Ӏамош Ӏийр ма вац аьлла, кхарна тӀаьхьаваьлла хьавогӀуш хилла-кх иза. Юха гӀаролла деш Ӏаббад ибн Бишр хилла, паргӀат а ду, цхьа а хьагуш кхерам бац, Делахь дешша, юкъ ламаз дан аьлла, шен Далла Ӏибадат дӀахӀоьттина-кх. Шен Далла Ӏибадат деш лаьтташ волу заман чохь, важа ма ву хӀара тӀехьа хьавогӀу. Цо шен стрела хьа а оьций, хьажа бан чӀогӀа тӀе стрела хьакхуссий, хӀара лаьтташ гича, тӀанкка стрела кхетта цуьнан. ЧӀу тоьхна цо цуьнан. Цу меттехь догӀуна, Делан аяташ, Делан Къуръан доьшуш ву-кх иза. Цо хӀун догӀуна аьлча, чӀогӀа онда болх бу и. И хьа а боккхий, охьакхуссу цо. Ша доьшуш долу Къуръан дуй, саца ца до цо. Ламаз доха а ца до, ша доьшуш долу Къуръан дац, и саца ца до цо. Вукхо юха а лаьтташ гича, юха хьа а оьций, хьакхуссу чӀу. ЧӀогӀа тӀе хьакхетта. Белшаш тӀе, масала, хьа а боккхий, охьакхуссу, Къуръан саца ца до цо. Къуръан хьадоьшуш ву иза. Ламаз доха а ца до цо. КхозлагӀа хьатуху цо. Кху чӀу деха кхета цуьнан. Эцу цӀий охьавоьлхуш догӀуна, эцу вужу иза, текхе воьдий, тӀе оьдий, Ӏаммар ибн Ясир генахь ву, текхе цуьнан тӀе оьдий, и самаваха цо. Инхьад, хьалагӀаттахьа, олу цо. Ша иштта догӀуна, чӀу кхетта догӀуна, лазийна ву олий. ТӀаккха Ӏаммар ибн Ясир хьалаэккха, субхьаналлахӀ олий. Ва хьалхе хьан дуьххьара и чӀу кхетча хаьа хьуна ца хаьара олу. Цо олу, Делан къамел, Делан Къуръан доьшуш вара ша, и хадо ца лаьара шена олу. Юха олу хаьа хьуна цо. Делан элчанна вайша-м белла тешам буй, вайша-м цунна делла дош ду, оха-м гӀаролла дийр ду аьлла. Дохадан ша кхоьруш вацахьара, ша Делах дуй ма баьхьа хьуна. И Къуръан хада ца деш, хӀокху ламаза дӀа ца вогӀуш догӀуна, цуьнга ша вайтар ма вара ша. Ойла ца бела. Делахь ма кӀентий хилла-кх уьш.